Assalaamu aleykum, baadiŋolu, bii fanaŋ fele m muruta naa le jaŋ puru ka naa ka ali la Mandinka kibaaroo dii ali la, miŋ ye a loŋ ko wo le ka naa ali ye naa tele buŋo to faŋo miŋ be ɲiŋ jamaani labaŋ kayitoo bala. Anduŋ bii fanaŋ fele tendeŋ luŋo, November karoo a tili 21, m muruta naŋ ne puru ka naa ka kibaaroo dii ali la minnu ye a loŋ ko wolu le fintita kibaari kayitoo bala. I ye a yitandi faŋo ko de Senegal soldier doo bi jee miŋ ye a loŋ ko m be ɲiŋ temboo to, i ko ate le Gambia diŋo buŋ faŋo keta a ye saayaa ti. I naata ka a yitandi fanaŋ de Brikama Area Council, i la alifaa miŋ keta Sirifo Sonko ti, ate le naata ka marisee doo loo Ɲoŋfele saatee kono miŋ ye a loŋ ko a be Kombo South. I ye a yitandi fanaŋ ko de Gambia mansakundaa ka tambi niŋ ministiri bundaa la miŋ ye a loŋ ko wolu le marata looloo la fannaa la. I ko itolu le naata ka luŋ juubee, luŋo miŋ ye a loŋ ko i be jiibeeri ke la moolu la minnu tuta accident ɲiŋ to. I ye a yitandi fanaŋ ko de, i ko Baata Kunku saatee kono business laa baa bi jee, ka a fo miŋ ye ko Abubakar Jawara. I ko ate le fanaŋ naata ka lampoo taa ka a dii ɲiŋ moolu la. Anduŋ fanaŋ i naata ka a yitandi ko de fondinkewo doo bi jee, i ka a fo miŋ ye ko Mane, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a naata ka dimbaa faŋo taa ka a bondi Busumbala saatee kono. M baadiŋolu, miŋ faŋo be ɲiŋ kibaaroo sindi la ali ma, wo le keta Fat Konte ti, n si naa duŋ kibaaroo maarufoo faŋo kono. I ye a yitandi ko de Senegal soldier doo bi jee miŋ ye a loŋ ko ate le duŋ fanaŋ naata ka Gambia diŋo buŋ faŋo keta a ye saayaa ti. Kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wolu duŋ fanaŋ fintita saayiŋ de m be ɲiŋ temboo miŋ to. I ko ɲiŋ dindiŋo faŋo de, ate bula furewo faŋo, i ye a samba Sibanor Police Station ne. Kaatu m be diyaamu kaŋ ali ye waatoo miŋ na faŋo, itolu be police station o ɲiŋ ne to. I ko ɲiŋ fondinkewo, ate duŋ keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 20 ne fanaŋ. Anduŋ ate duŋ fanaŋ too mu miŋ ti, wo le keta Yankuba Baaji ti, ate duŋ fanaŋ bota daameŋ, wo le keta Jivanga saatee ti. Anduŋ i naata ka a yitandi ko de, i ye a buŋ daameŋ to faŋo, wo le keta Gambia niŋ Senegal la border ti. Wo duŋ faŋo keta waatoo miŋ na, wo le keta talaŋ 8 ka taa talaŋ 9 ɲiŋ somandaa, Jivanga saatee kono miŋ be Gambia aniŋ Casamance teema. M be ɲiŋ temboo miŋ to faŋo, i ko ɲiŋ dindiŋo duŋ, a keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a minjiyo faŋo dooyaata le. Anduŋ fanaŋ de, saayiŋ de, m be ɲiŋ temboo miŋ to, poliisoolu duŋ fanaŋ be kisikisiroo ke kaŋ a fannaa ɲiŋ na le. I naata ka a yitandi faŋo de, i be duwaa la Ala ye puru a si a se Jannatul Firdaus la. Niŋ m bota wo to, n si ɲiŋ kibaaroo doo fanaŋ juubee, i ye a yitandi ko de alifaa baa miŋ ye a loŋ ko wolu duŋ fanaŋ be siiriŋ Brikama Area Council, i ka a fo miŋ ye ko Sirifo Sonko, ka tambi niŋ Brikama Area Council la alifaa la. I ko itolu le duŋ fanaŋ naata ka marisee doo loo saatee to, anduŋ wo duŋ faŋo keta daameŋ to, wo le duŋ keta Ɲoŋfele ti miŋ ye a loŋ ko a be Kombo South le. I ko ɲiŋ Brikama Area Council, itolu le fanaŋ duŋ naata ka ɲiŋ marisee taa ka a loo wo dinkiraa ɲiŋ to, puru ka a je ko de moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be wo dinkiraa ɲiŋ to, i be i munafaŋ na ɲaameŋ de. Itolu duŋ fanaŋ naata ka tentiroo niŋ jeyiroo fanaŋ taa ka a murundi Sirifo Sonko kaŋ, aniŋ alifaalu minnu ye a loŋ ko wolu le be Brikama Area Council, puru ka a je ko de i be i munafaŋ na wo dinkiraa to ɲaameŋ. Niŋ m bota wo to, n si ɲiŋ kibaari doo fanaŋ juubee, i ye a yitandi ko de Gambia mansakundaa ka tambi niŋ ministiri bundaa la miŋ ye a loŋ ko wolu le ka mara looloo la Gambia bankoo kaŋ jaŋ aniŋ dookuwolu. Itolu le niŋ alifaa koteŋ doolu fanaŋ naata ka i buloo duŋ ɲoo buloo kono, ka a je ko de ka luŋ taa ka a londi Gambia bankoo kaŋ jaŋ, puru moolu minnu ye a loŋ ko wolu le duŋ fanaŋ tuta accident kono, itolu duŋ fanaŋ hakiloo be wo moolu maa la ɲaameŋ. I ye a yitandi faŋo ko de, i naata ka march past le ke, anduŋ i ye wo ke daameŋ to, wo le duŋ keta Nusrat Johnson ti, ka naa Buba Zone, miŋ ye a loŋ ko a be Tallinding. Diyaamulaa jamaa le faŋo diyaamuta a kuwo ɲiŋ kono. Bari ministiri miŋ ye a loŋ ko wolu duŋ fanaŋ ka dookuwo ke aniŋ looroo la fannaa la, itolu le duŋ fanaŋ naata ka diyaamu wo dinkiraa to, i ka a fo miŋ ye ko Ibrahima Silla. Siyaka Sonko, ate le fanaŋ duŋ mu minisita ti miŋ ye a loŋ ko wo le marata bankoo kono kono kuwolu la, miŋ keta Minister of Interior ti. Ate duŋ fanaŋ naata kumakaŋo fo ka a yitandi ko de, anduŋ saayiŋ de i be kuu ke la le puru ka a je ko de moolu minnu ye a loŋ ko wolu le duŋ faŋo ka accident soto Gambia bankoo kaŋ jaŋ, a si ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a si talaa noo baake. Kaatuŋ ko i ye a yitandi fanaŋ ko de, i ko Gambia bankoo duŋ, ate le keta banku ti miŋ ye a loŋ ko accident la fannaa fanaa la, ate le keta dulaa ti miŋ ye a loŋ ko moolu duŋ fanaa niyo ka tu a kuwo ɲiŋ kono le. Wo le ye a tinna i naata ka loori taa puru ka a je ko de i be ɲiŋ moolu fanaŋ buuɲaa la ɲaameŋ puru itolu duŋ fanaa se finti naŋ. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ nuŋ lookuŋ tambilaa la, ŋa kibaaroo faŋo fintindi miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ ɲiŋ moolu la minnu ye accident soto. Anduŋ fanaŋ a be ke la November karoo le, i naata ka ate ke le. Wo le ye a tinna faŋo de Gambia mansakundaa, i fintita naŋ puru ka juurali ke ɲiŋ luŋ na. Niŋ n bota wo to, n se ɲiŋ kibaari doo fanaŋ juubee, i ye a yitandi ko de Abubacarr Jawara, ate duŋ keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka maamaŋ safaaroo la fannaa la. Ate le duŋ fanaŋ naata ka lampoo taa ka a dii saatee doo la, i ka a fo miŋ ye ko Bata Kunku, miŋ ye a loŋ ko a be Kombo South le. Itolu le duŋ fanaŋ naata ka wo lampoolu ɲinnu faŋo soto. Anduŋ fanaŋ de, i ko niŋ i naata ka a juubee de, lampoo miŋ ye a loŋ ko a ye a dii, a taata le fo 150. I ko niŋ i naata ka a kodoo faŋo juubee, a ye miŋ dundi wo dinkiraa ɲiŋ to, a taata le fo miliyoŋ 1 na. I ko alifaalu minnu ye a loŋ ko wolu le duŋ be wo saateelu ɲiŋ kono, itolu duŋ fanaŋ keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i kontaanita a kuwo ɲiŋ na le. Anduŋ miŋ faŋo naata tambi i ɲaato, wo le keta i la alikaaloo ti miŋ keta Jerra Jatta ti, aniŋ i la kansuloo miŋ keta Boto Bojang ti, aniŋ alifaa baa miŋ ye a loŋ ko wo le be VDC ɲiŋ faŋo kono, i ka a fo a ye ko Mustapha Kandeh. Niŋ n pareeta, n se ɲiŋ kibaari doo fanaŋ juubee miŋ ye a loŋ ko a keta niikuyaa ti, anduŋ fanaŋ a balafaa warata baake. I ye a yitandi ko de dimbaayaa miŋ ye a loŋ ko wolu le keta Manneh Kundaa ti, anduŋ saayiŋ duŋ itolu duŋ be Busumbaa la saatee kono. Itolu le duŋ fanaŋ naata ka kibaaroo doo fanaŋ taa ka a fintindi ka a yitandi ko de i la baadimmaa doo be jee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Ebrahima Manneh, ate duŋ keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ kendeyaa baake. I ko ate le fanaŋ ye dimbaa fanaŋ taa ka a bondi i la dimbaayaalu kaŋ. Fo a keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko itolu duŋ fanaŋ naata ka fo feŋ jamaa la. Kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le bota Bakary Manneh buloo kono, ate le duŋ fanaŋ mu ɲiŋ Ebrahima Manneh la kotomaa keebaa ti. Ate duŋ fanaŋ ye a yitandi le ko de saayiŋ de, n be ɲiŋ temboo miŋ to, itolu la dimbaayaalu keta moolu le ti minnu ye a loŋ ko i be baadiŋolu le bulu, kabiriŋ tumoo la miŋ na itolu la koridaa faŋo naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko dimbaa naata ka a bee jani le, hani feŋ faŋo maŋ finti wo dinkiraa ɲiŋ to. I ko Fatou Camara, ate le keta baa ti miŋ ye a loŋ ko a be wo dinkiraa ɲiŋ to. Ate duŋ fanaŋ ye a yitandi le ko de saayiŋ de n be ɲiŋ temboo miŋ to, itolu duŋ fanaŋ be i baadiŋolu le bulu, anduŋ fanaŋ a keta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a balafaa warata le. Kabiriŋ tumoo la miŋ na itolu dindiŋolu la karammunto feŋolu fanaŋ bee janita wo dinkiraa ɲiŋ to le. Bakary Manneh, kabiriŋ tumoo la miŋ na ate be diyaamu ka ɲiŋ kibaari taa la le, a ko hani feŋ wolu duŋ fanaŋ maŋ finti ɲiŋ buŋo kono. Wo duŋ faŋo keta itolu ye niikuyaa baa le ti. Kaatuŋ ko niŋ i naata ka a juubee, dimbaa keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a masiiboo faŋo woro marata le Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Wo le ye a tinna faŋo i be daaniroo ke la moolu la puru ka finti naŋ ka a je ko de i se itolu maakoyi ka i la ɲiŋ Ebrahima Manneh ɲini. N baadiŋolu, n be daŋ na ali ye bii jaŋ ne to, niŋ Ala kiitiita a la. Saama duŋ fanaŋ n be muru la naŋ ne puru ka naa ke kibaaroo dii ali la miŋ ye a loŋ ko wo le fintita kibaari kayitoo bala. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Fat Conteh, Ala maa tiloo too diyaa la, fo saama. Wasalaam.